Tampok kasarong kapilya sa Albay ang pinag-aapod na Eucharistic Community Pantry. And tanganing taonan kita partner ki impormasyon and of course makakaibahan ta digdi sa tuyang programa. Makakaiba ta via Zoom si Reverend Father Vladimir Echalas, ang resident priest kang Mary's Healing Sanctuary Chapel dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay. Okay? Ayan, maray na pagkahapon, Father Vlad. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ini po si Jen with Kuya A. Good afternoon, Father Vlad. Maray na hapon po sa imo. Kuya Jen, salamat sa pagtaon nindong importansya sa tuyang bagong innovation digdikan community pantry. Thank you very much. Yes, thank you din po, Father, for your time. Para magtaon ng inspiration sa gabos na mga gustong magtabang. Okay. Siyempre man, magtaon ng tabang para sa mga nangangaipong yan na pagkahapon. Tama, oo. Pero tawan ta mo na ki panahon man si Father Vlad para batiyon sa tuyang mga paraan tabay ngayon na pagkahapon. Go ahead po, Father. Iyo po, gusto kong mag-shout out sa tuyang mga tugang na nagdadangog sa programa ninto. Digdi sa DCGB Usapang Pamilya. Sa kuyang pamilya na digdi sa Legazpi as in mga barkada na nagharalat kaining sa tuyong interview. Thank you very much po as in salamat sa tendong pagtaon oras kaini sa nganing ma-feature nindo ang Eucharistic Pantry. Okay. So, sinabi mo, partner, na Eucharistic Pantry ang igwa sina Father Vlad, no? Okay, can you tell us more about this Eucharistic Pantry, Father Vlad po? Kuya A, Sinjen, aram tagabos baga ang nangyayari sa bilog na Pilipinas ngayon na pinuunan ni Patricia noon ang maginhawa community pantry. Yes. Opo. Ang naisipan ni Father Momoy, taon ki bagong twist ang community pantry. Ang ano ining twist na ini itong pagtaong spirituality sa community pantry ini anybody can do a community pantry. Di ba nag-set up kita kay mga table diyan sa luwas kan mga harong sa mga streets, etc. Pero I think only the church can have this Eucharistic pantry kasi bako na ining bago sa tuya. Actually, ang apunta ka ini Kuya A tsaka Jen, tinagba. Usually pigigibot ta ini during Corpus Christi, solemnity kang Corpus Christi kung saan ang mga farmers nag-o-offer kan sa indang mga gulay, mga produce, tapos ipadrata ini sa seminaryo para sa mga seminarista. So bako nang bago ini sa tuya, kaya lang nagkaigwa ki panibagong ngaran na from community pantry to Eucharistic pantry. Eucharistic Pantry. Ayun, oo, nasabi mo po, Father Vlad, na ang mga produkto is hali sa mga parauma. Ano po ini binakal nindo sa mga local farmers? Yes. Ini ang sarong magayon na nangyayari sa Eucharistic Pantry kasi pigasuportahan ta ang mga local farmers ta. Ang mga farmers na yaon dyan sa Tabigian, Tabaco. Actually, nagda-drive pa ako from Lidong to Tabigian, Tabaco para lang mabakal ining mga very fresh na mga vegetables hali sa mga farmers ta. Okay. So talagang mahiling tama na sa mga nag-aantabay sa itong Facebook Live. Sariwa partner, mga produkto. Very fresh yes, talaga. Yes, and then again, si Father Vlad ang nagbabakal ka ni Duman sa somewhere in Tabaco. Sa Tabigian. Uy, garo, nagutom ako. May nailing akong tanong. Actually, gusto kong ipaliwanag pa ini sa Indo, sa Kuya A tsaka Jen sa mga nagtarangog kasi naghihiling digdi sa online interview ta. Bako lang ini about ining pagtaong gulay sa mga tao, kundi nakulining mga symbolism. Itong pagsabi ko nga na pagsuporta kan mga local farmers ta, tapos
didarata digdi sa chapel, tapos piga-arrange in an artistic way. Kaya siguro nahiling ba ganin doon Yes po, magayunon po, mga Father. photos na talagang well decorated talaga. So, ayan na altar na dahil na kita kinakaipuhan na magbakal ti mga burak, tapos mga tinanom na pagkatapos mga 2 to 3 days after itapok man sana. Opo. Imagine ang mga parokya tabaga, lalo yan ng mga sa may mga high mass na pigaapod. Grabe ang gastos ta sa burak, minsan mga 3 to 5,000. Tapos after 2-3 days, pigtarapok man sana yan, sayang baga. Opo. Whereas kung makanood kita na bakalon ang mga vegetables tapos i-organize na dyan sa altar bilang dekorasyon, after kang misa, pwedeng kuon kan mga tao tangani na maging kaunon ninda. Nakatabang pa kita kisa after 3 days, itapok man sana. Itapok na. Okay. Oo nga naman Iyo agad. baga, Iyo ano? At ako yan. Yes, oo. Mahal talaga ang burak. Oo, makantidad. Iyo. Kumbaga, ikukumparata ini sa burak and gulay or gulayon. Mhm. No? Kung ang nakalaag dyan sa altar is gulay, igwa lang siya pinaagi lang kumbaga artistic na paagi kung paano siya i-display. Mas magayon. Ako para sa kuya na-appreciate ko talaga, magayonon. Magayonon so Iyo. Presentasyon. so presentasyon. Anapod kaya kung sa mga ano baga may pigaapod kaya ni. Presentasyon. Mhm. Magayonon sa presentasyon. Baga fresh sa mata and then meaningful. Correct. Nagtatao sa na nahiling ta na again sabi nga ni Father Vlad, after pwedeng makuha kang tao nagibuho nindang pagkaon Opo. or kakaunon ninda. Mhm. Daing sayang talaga. Yes, no? oo. Iyo. Parang sarap nakatabang pala na. Okay. Jen, saka Kuya A, sarap Opo. pag gusto kong tawang kayo doon digdi, aramin do, personally, health buff ako. Di ako nagkakaong kikarne, Opo. di ako nag-inom soft drinks, di ako no processed food, no canned goods, di ako nagkakaraon kayan. Opo. Kaya kung anong gusto ko para sa diri ko, ang sabi nindo baga, sharing is caring. So nga itatao ko sa mga tao, ang abo kong itao sa diri ko. Kaya daya ako mabakal kikan goods na para itao ko sa mga tao or processed food or meat. Kaya ang healthiest talaga is fresh gulay Opo. na yan, itatao ko sa diri ko. Gusto ko man ihira sa iba. Mhm. Iyo, Mm-mm. oo. Magayon itong sinabi ni Padre na di mo itatao sa imong kapwa. So habo mo man itao sa diri mo, partner. Yes. Kuminsan Diba? kaya medyo kita baga may mga bako sa bako sa negatibong pag-iisip. Minsan Oo. may ugali kitang mga tao na so daita nakaipuhan, itatao ta sa Itatao iba. ta sa iba. Oo. Iyo. Diba? Iyo. Maranggad po, Padre. Sobra. Oo, yes. Opo. Ano, Father, ang sa indong naisipan or naglago sa indong isip tanata bago i-distribute sa tuyang kapwa, ilagay po, ikaag po muna sa altar. Nata po, mahiwas po baga ang Ayo. Actually- area sa kapilya, di ba po? Actually, Jen, Kuya A, another symbolism digdi na pinitang ma-appreciate. Itong bago kita magtao, kan alimbawa yan ng mga gulay o kaunon, kinakaipuhan ngo na maging parte iyan kan kan liturgical celebration na hali sa Eucharistia, hali sa misa, inakaon mo na kita kan pang spiritual na kaunon ta pangangaipuhan. Tapos after kang misa, to pangangaipuhan naman kan lawas ta. Opo. I think may makukuha ta ini sa ining inspirasyon kay Jesus mismo kung saan nagtukdo muna siya sa mga tao, tapos pagkatapos kay ito nagutom sa mga tao, kaya nagkaigwa ki miracle kan multiplication of the loaves and fish. So Opo. aron kayan kinakaipo mo ng pabasugon ta muna so spiritualidad ta, so spirito, so kalagta, bago ta pakauno naman sa lawas ta. So Oh. aron gini kay ni seeing the totality of man as body and soul. Yes, and then talagang wala kitang masasabi talaga from spiritual to physical mababasog kita.
And then bako lang kita nabasog because of masiram, kundi talagang healthy na mga pagkaon. Iyo. Yes. Healthful na pagkaon. Diba sabi nga ni healthful, Yes. 'di ba? Tapos bako pa lang pabiyan, Jen, saka Kuya ay, kundi itong dadarahunin ng kaunon o iluluto nindang kaunon, ali mismo sa altar Opo. na binindisyonan. Kaya baga, magayon ining isipon kan mga tao ta na masimba ngaya kami, bakos na kaming makasimba, kundi after that, may makukuha kaming blessed na kaunon na Opo. itataos sa mga aki, sa itong mga pamilya. Wow, oo, that's why magayon so nabasa ko sa imo, Father Vlad, na from the farm to the altar partner and to the Yes, people. To the people. Iyo, yes. Sabi, daing sayang. Bako lang iyan, bako lang so from the farmer to the altar, to the table. Kundi may saro pa, artistry Ayun. to liturgy, to social responsibility. Kasi dahil malang basta iralagdig di sa mga gulay, na kundi talagang pag-isipan mi talaga kung saan nilag so kangkong, so patata, so Opo. okra, so kamote, mga arugan, pag-isipan talaga. Bako lang itong bahala na kung saan yan iralag dyan. Talagang may art, Oo. no? Mailing to so art. Talagang pig-organisar May ni artistry. Artistry. Eh talaga magayon on Father. Ano sana ano iyan, dakulon ang sana may mga naghihilingon yan. And then Yes, oo. bako lang digdi sa tuya sa Lidong sa Santo Domingo, Oo. no? Sana one of these days mailing ta na ini sa iba bilog pang na lugar. Pilipinas o sa Oo. bilog na mundo, ano? Oo, magayon na, Yes. magayon na pangarugan, 'di ba? Oo. Actually, Jen sa Kuya ay, I had an earlier interview with Bernadette Zambrano sa sa DZMM Opo. this morning. Opo. Ini ang pikurahaw ko duman. Saka gusto ko man ikurahaw digdi sa Yes. tuyang programa sa Usapang Pamilya sa DCGP online na saro ining challenge sa mga parokyata, as in sa mga kura-paroko, mga padita, na sarong panibagong paghiling kan pagdekorar kan simbahan. Opo. Napako sana itong magayon, kundi nakakaon. Opo. No. So Oo. talagang madidig talaga ang soul wara speechless ako. Ayo, Okay. Father. Pirang ano na po yan? Pirang aldaw na or haloy na ba nagdurar iyan na panahon pinagigibong Eucharistic Community Pantry sa kapilya? Actually, Jen, 4 months na kami nagkakaigwadigdiki community pantry, igwa kitang hall digdi sa sanctuary. Pero last Sunday, naisipan ko, daw niya ko kung instead sa hall, hibuhon, darawon digdi sa laog kang sanctuary, sa altar mismo. Tapos nag-isip kaming paagi, na sige, i-decorar ta. And then nasa tabang kan mga staff digdi kan Mary Sealing Sanctuary, na himo mi itong itong magayon na dekorasyon. Yes. Oh, ano po yan, Padre? Bukas po yan sa publiko, masisisay, pwede magkuha. Pakatapos kang banal na misa. Yes, Jen. Actually, nagdirigdi sa Mary Sealing Sanctuary, of course, nagpapabulong kay Father Momoy. Opo. By the way, sa mga nagdadarangog mo niyan, as nagihiling ka ini, 9:30 ang misa digdi sa pag Sunday sa sanctuary. So nagpapabulong kay Father Momoy, pero ang nagidirigdi, bako man talaga so mga taga-digdilan sa Lidong. Oo. Kundi mga taga-Likaspi, Tabako, may mga taga-Ginubatan, and then ngunyan sa Eucharistic Pantry na hiling mi na nagdidirigdi, bako lang talaga magpabulong, kundi tangani na magsaod baga Oo, sa kasi Eucharistic Pantry. Oo. Magayon na. Father, taod kan si Jen. Yaon na po yan dyan. Pag Sunday dyan, pwede ka magdigdi. Taga Santo Domingo naman po ako, Padre. Opo, oo. Okay. Magayon na example. So sana one of these days, bako lang digdi po yan sa tuya sa Santo Domingo. Yes, oo. Lumakop lamang ang araw kaning magayon na example. Talagang very inspiring and so katuyuhan
pure, malinig, puon duman sa puon duman sa farmers, natabangan ta na sa tuya ng mga farmers, pasiring duman daing tapok talaga siya. Tama, oo. Mm-mm. Natabangan Actually, ta na. So, mga Actually, ano, Kuya pauna. Jay, pagkatapos kang misa, nag-post ako sa Facebook Opo. before, during, saka after. After talaga, strict. So, altar, talagang warang natada talaga. Appreciated ka ng mga tao. Ayos, ano, Yes, talagang magayon nasimot nun, partner. ano? And for sure, mga maugmahon sa mga residentes kang barangay, di na sinda mabakal partner. Yes. Makakakan pa sinda. Bako lang ito, special Fresh. na gulay eh. ito, Oo. special na Bako gulay lang ito. Halit sa altar, binindisyonan. Very, very brilliant father. Ano? Congratulations po. Magayonon sa idea, ano? Magayonon sa idea. By the way, Jen, saka Kuya Jay, para sa mga kura parokota sa digdi sa Diocese kan Legazpi as in sa iba pang mga parokya, actually bako man talaga mahalon ang stage ki araw kay ito na ang cost man lang kay ito is mga 2,500 itong dakulo na itong dakulo ng gulay. Tapos of course medyo may mahal na subagas na 1,900 ang sarong sakto. Ito lang sa nakamahal. Opo. Pero the vegetables, baka isipon kan mga padi na ay mahalon ang para arugan every Sunday. Kung para sa kuya lang, kung natuturuan ta ang mga tao na sumay mga pwedeng ihiras, then ini ang magayuno na paagi na makahiras sinda magtaonin donasyon sa mga parokyata para sa Eucharistic Pantry. Taan makikinabang so mga tao bansan na. Yes. No, magayonon talaga. Speechless talaga ako, partner. Speechless ako, father. Tama, oo. Si Reverend Father Marlon Bron po, padre, nakatutok ko yan sa Satuya. Okay. Opo, Father Bron? Yes, opo. Si Maria Juby Monilla de Villa, good idea po. Gusto ko po makasimba dyan. Ayun, wow. Yan. And- Sige. Okay. To God be the glory. Magayon talaga yan. Pagkaon na lang imbis mga burak. Tama Correct. po yan, sabi ni po. So, Yes. Okay, sige. thank you so much, Father Vlad, sa imong Thank magayon you, na Jen, and Kuya A sa pagpa-unlock nindo sa Kuya Tangan na ma-share ko ini para ining Eucharistic Pantry sa mga kahimanwata. Opo, Salamat po. Yes, salamatan po, Padre. Ano po ang mensahe mo sa lambang miyembro kang pamilya na nakatutok ko niya na gusto magbisita sa inyong kapilya? Go ahead po. Okay, so sa mga naghiran inanyog at kan programa sa naghiriling, and note, because I am a health buff, para sa mga magurang tapo, siguro kinakay po na i-reconsider ta ang pigtatautan kaunon sa mga aki sa satuyang mga mahal sa buhay. Then na po kita kinakay po no para bakal ki karne, taigo yan ki inflammatory na effects sa mga lawas ta. Tay na kay itong mga canned goods, tay na kan mga processed food. Aran yun po ang mga sa udan ta, dakulong kitang mga fresh produce, suportan ta po ang satuyang mga farmers, local farmers. Tapos sa satuya man po na mga kura paroko, digdi sa Albay as in sa naabot kay ning programa na ito nga ni po na challenge sa satuya na panibagong paghiling kan pagdekorar kan simbahan na from artistry to the liturgy to social responsibility. Okay. Magayonon sa ideya talaga, no? Okay. Salamatan po, Father Vlad, ha, sa pagtao po uning Yeah, po. oras, tigdi po sa programang Usapang Pamilya, mabalos po. Thank you so much, God Father bless you. Vlad. And as in Kuya A, God bless you and your Thank program. you. Thank you Thank you po. so much Salamat po, Father Vlad. Mga tugang si Father Father Vladimir Etsalas. Opo, ang resident priest dyan sa Mary's Healing Sanctuary Chapel, kang Santo Domingo, Albay.